bonusnyo tali yang beruntaikan melati itu. Resmi sudah. Sudah kita yang putus kali ya.